Selamat sore, yang terhormat Laosư. Selamat sore, 老师师下午好，兄师姐。大家下午好。 Saya sangat gembira hari ini bisa 今 hadir 天 di depan 很高兴有机会 di sini. 向大家做分享。 Pertama, saya mengucapkan terima kasih kepada Dewi Kang 首 dan 先， Dewi 老师 要感谢一五六 mendirikan Logi Logi bisa sembuhkan segala penyakit supaya kita semua dapat 谢谢老师创办这个 berikan kesehatan 让我们 sendiri 可以受用， dan kepada kawan-kawan kita, famili-famili kita. 可以帮我们的家人。 Di sini kami sampaikan saya banyak terima kasih kepada Laosư membuka cakra 谢谢老 saya. 师帮我开了穴道。 Dengan ini saya sudah ada sakit diabetes 我本来糖 dengan 尿病 darah tinggi. 还有高血压， Dengan meditasi saya merasa saya 经过静坐， makin sehat dari 我 dulu. 感觉到我的精神比以前 Jadi sekali 好多 lagi。saya mengucapkan banyak terima kasih. 再谢谢。 Di sini saya juga menyampaikan sedikit pengalaman saya. Selama saya pada 2018 akhir 14 saya datang membaca Logi ya. 2018年4月份， Dengan ini 我过来参加， di rumah anak saya umur 11我家里有11岁的孩子， sakit batuk-batuk. 原来他常常会咳嗽， Kalau tiap kali batuk 11岁常常咳嗽， harus makan obat biotik. 一 Harus 般 dimana tadi 送到医生 baru bisa 都 sembuh. 会开那个抗生素的 Sejak 药 saya 方， makan dengan 所以他有时候 terapi 那个孩子多吃 dalam 抗生 15 素。 menit, kira-kira 2-5 kali 后来就中期办完 besok 后， saya sudah. 我做了几次15分钟的， Jadi kalau 后来他就 ada 好了。 sakit-sakit yang lain juga 比较少咳嗽。 saya juga 如果还有别的 minta 孩 saya 子有别的病， saya dengan terapi kita 他们 juga 都会找我， banyak 爸 manfaatnya. 爸帮他们调整。 Selanjutnya saya bertatur di rumah saya ada mama saya 家里我还有一个老 sekarang 妈， sudah umur 88. 88岁老妈， Beliau ada sakit diabetes 她也有 sudah 糖尿病， 42 tahunan 40多年的糖尿病， dan juga darah tinggi, 妈妈也有高血压， jantung 还有心脏不好， juga ginjal juga lemah. 还有肾脏很虚弱。 Jadi 2 tahun yang lalu 2018 2018年的时候， bulan Juli, mama saya waktu itu saya pasti ada tempat, jadi dia makan manisan terlalu banyak. 当时我妈在 Kalau 什么地 biasa 方？ saya ada saya 她吃甜甜的甜品， dengan kue satu hari 吃了过量。 Tapi saya tidak ada. 一般我有在，我会提醒她， kue 你吃甜点最多1块，不能。 daripada dulu. 当时我没有在，所以她 7 tahun 有 18吃的那个甜的东西过量， darah naik apalagi 会 lebih. 出现什么呢？她的血糖就400多度，高 Setengah koma 高到 di, 400多度。 di rumah kurang lebih sudah 1 tahun lebih. Sejak saya datang belajar teologi, 后来母亲血糖 saya 很高，她 pulang 就有 saya 问题， dengan 在家里她不能走。 terapi. 在我学了初中期 Beliau 班， memang ada dengan stroke lagi gitu. 我们也有中风， paru-paru 除了血糖高，也有中风。 secara Kalau dalam vape obat dia saya yang terus jisui. obat
diabetes, darah 所以 tinggi, 医生就给了很多种的药，心脏的药，还有血糖的药，还有高血压 dan 的 juga 药。 saya ada kasih makan juga atau untuk stroke gitu. Jadi saya ada rasa beliau ini bisa cepat sembuh itu juga berkat dari terapi kita. Jadi dulu mama saya dia makan kan bisa harus pakai pipa, melalui pipa dan bubur. Dan mulutnya sudah tidak bisa 中风后，他的嘴巴好像不能动， dia sudah kaku. 所以他不能吃东西， Sudah 就用软管给他灌。 dengan saya 我 rehabilitasi 有给他吃软 terapi 管， seminggu kemudian dia ini sudah agak bisa 然后我天天给他做调整，做了1个星期，好像他嘴巴比较灵活，然后我继续再做2个星期调整， mencabut 就开始他可以咬东西吃， mencabut itu pipa 所以 melalui 那个软管 sudah 软 bisa 管 kasih 灌 bubur melalui 灌食物的软管可以开始拔掉，不用了。 Jadi dengan cara itu kita juga selain terapi memang ada kasih obat biolog. Kita kasih 所以做了3个星期调整， sampai 9 butir 软管食物就不变了，它可以咬东西。 Jadi beliau ini nampaknya 我也是帮给 sembuhnya 妈妈测那个 sudah 安宫， tambah 好像会 sebab 加快它的 orang 恢复。 umur yang 88 tahun 他88岁， biasa sudah stroke 1 tahun itu dengan obat memang tidak begitu 中风了， cepat kena reaksinya. 中风1年， Sesudah ada 虽 kita 然医 beri 生 terapi, 给了很多的药，但是他恢复的那个 sesudah 过 sebulan 程 kemudian 看到很慢很慢。 dia sudah bisa ikut nyanyi. 然后我们给他调整，就看到 Jadi suster mengajar 开始有声音会唱歌， dia sudah bisa ikut nyanyi. 保姆唱歌，他也会跟着唱歌。 Jadi kita ini merasa senang sekali 我们孩子 kalau 很高 ini 兴， bisa membantu orang tua yang sudah 82 tahun, 88 sampai keluarga kita ini anak-anak juga tidak yakin bisa sembuh. 改进 Tapi 了。 saya yakin selain dari obat antikom ini, yang penting ini adalah terapi kita dari tauhidologi. 我新的 Ini yang bisa 恢复比较明显 mempercepat 加快。一个我 pulih 给他安 balik. 宫，一个 Jadi 是 kita 就是 sudah 每 lihat 天给 ini 他调整， sudah ada 因为 baik 医生 yang 给他 bisa 很多中 nyanyi, 药，他都很慢 tapi 的 umur 安 masih 宫一般 kuat. 会养， Jadi kita 就好 memang 像脑 ada 心痛一样， kembali kasih 对中药 terapi 很有名的那种中药， otot sudah 1 tahun lebih tidak bergerak. 安宫。 kaku sekali. Terakhirnya juga saya pikirnya, wah ini tauhidologi juga kita kasih obat lagi. Saya kasih antikom yang bagus, yang kental. Sekali kasih dia makan, wah hari itu dia bilang ini sakit. Jadi saya jadi kaget selama sebulan ini ngomong sakit, ini kaki makan kok sakit. Jadi saya 因为 hanya bisa kasih terapi 腿没有力气， dan terapi 1 jam lebih. 我给他安宫， Dalam itu 买 tidak 另外一 ada 种比较 terapi. 强性的安宫，后来吃了， Dia sudah 说 berbulan 那个心脏有 sakit. 一点那个反 Besok 应， pagi 有 saya 点 tanya 痛， lagi, 所以我就 Mama gimana 那个 masih 安宫， sakit? 好的安宫我就不敢给他再吃了，但是我调整是继续给他调整。 Untuk terapi kita dalam dengan tauhidologi ini, inilah reaksi pada satu orang tua yang umur 88 tahun, sedangkan satu keluarga semua tidak yakin bahwa 可 beliau 能就 bisa 是我调 begitu 整 cepat 增强他的能量， dan 加持这个 perubahannya 安宫 belum 可 ada 能就 yang 是反应有 ikut 点激烈， tauhidologi. Jadi Saya saya juga tidak berani 强行的安 mengikut 宫 bahwa 再给他吃了。 ini cuma dalam hati Proses saya ini dan jauh sama. wah ini
iman luar biasa 但是看到 bisa 很明显的改进。 membantu orang tua saya bisa jadi sesudah saya 2 minggu lalu tadi saya katanya kakinya ini betul-betul 问母亲 saya dengan 有什么 ujung 感觉？ kaki saya pegang saya terapi 他说腿还会酸 jadi 痛， saya terapi saya 所以我就记 makanya 号和这 tutup 个换 gigi sudah saya terapi 这 setengah 些 jam 帮他调 tadi 整。 tahu-tahunya 有一天我就给他做半小时， dia itu baca amin tauhid amin tauhid amin tauhid 妈妈一边念佛， amin tauhid itu dia baca sampai ada saya lihat yang dindingnya ada 5 terus ini ada 大概他念了15分钟，一直念阿弥陀 hampir 佛， 1 jam 我给他调整1个 akhirnya 小 saya 时。 lihat beliau baca amin tauhid saya juga ikut amin tauhid ya 妈妈念，我也跟着他 jadi 念， sesudah 1 jam saya berhenti 前后有1个小 saya 时 tanya 调 sama 整。 mama saya 然后我问他，问妈妈， Mama, kenapa mama baca 为什么你会念佛，念阿弥 Dia 陀佛？ bilang saya kamu matanya tutup ini kayak amin tauhid. 哦，就是说，看到你，看到他在做调整，然后好像很平静， Mama baca saya 眼睛又闭上， tutup 就好像看到佛，好像。 Jadi dengan kita gembira ini kalau dia sudah seminggu ini beliau sudah bisa duduk dengan lebih lama dan sudah bisa belajar menjalan. Jadi 然后我继续再做 dia 1个小 menjalannya 时， pakai tongkat 给 kaki 他那 ini. 个腿、大腿做调整。 Jadi satu 然后我就 dua 可以 orang 站了， pegang, 可以开始站了。 satunya bawa kursi. 有 Jadi 2个 dia 帮 jalan 扶着 pelan-pelan, 他，帮他， dijalankan sama berlangkah duduk 他可 sebentar. 以站，站了还可以走动1、2、3 Sesudah 个脚步。 seminggu lebih sampai 2 minggu ini, beliau sudah bisa sampai 10 langkah. 最近2个星期，看到妈妈走动可以10 Jadi 个脚 saya 步到 juga 20个脚步， senang sekali 感觉 mudah-mudahan 他比较有 dalam 力气， mama saya bisa 高兴， jalan dengan 高兴 lebih 看到他进步。 normal. Inilah berkat teknologi yang hasil pada saya ini. Jadi saya harap juga yang teman-teman kita yang teknologi akan datang semua bisa segala penyakit bisa juga sembuh. Cuma ada sesuatu yang terasa 所以 saya 我呼吁 ini 大家， itu adalah keyakinan itu salah satu faktor 不 untuk 管什 kita 么病 semua. 你们都可以放 Tanpa 心的 ada 用。 keyakinan kita, 我希 kita 望可以 tidak 看到效 kelihatan 果， perkembangannya. 看到的效果。 Sudah ada keyakinan 但是一 kita, 个条件可 nanti 能就是要 reaksi itu 显 akan 现， muncul di depan 大 mata 家 kita. 下手调整要有信心， Jadi makanya dengan ini saya juga 信 sangat 心很重要。 terima kasih Wilausi dengan 谢谢老师， Vision dengan kelompok kita PT Mokenium dengan kuasa bisa menjabat saya berkenan dengan logikologi dengan Pak Indra dengan ibunya ketemu dengan Wilausi sesudah buka cakra bisa kita membantu orang tuanya selanjutnya tentu kepada 我也要谢谢大哥大嫂， sejak-sejak yang 也 darah 是 kita 有 itu 人过来参加。 pada bulan April nanti tanggal 16 Wilausi sedang dengan rombongan sejak-sejak juga akan membantu kita juga kita dengan bantuan dari sini supaya 干巴路开 di 课， Pekanbaru bisa 营销有很多人来帮助， jalan dengan 可能当义工或者 teknologi 什 dengan 么， lancar 可能也要他更多师兄师姐大力支持， dan 他们有 supaya 经验。 kita inisiasi ini juga
negara berkembang. Jadi ini menyembuhkan penyakit dengan 印尼是一个发 tanpa 展中国 biaya 家， itu sangat menguntungkan 如果有 kita semua. 建议们的调整方法， Termasuk dengan cita-cita 可以减轻病苦。 akan mungkin kalau bisa sedunia semua semua bisa sehat 可以省钱， dan 省那个医疗费。 Terakhir juga saya sekali lagi mengucapkan terima kasih banyak yang teman Dewika, Wilausu dan Siswa Suci semua. 再次谢谢老 Terima 师， kasih. 谢谢伊 Selamat 玛丽 malam.